Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Biswana District along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen Karbi Atumapan Kaching Thur Asai Boys Hostel Kikim Ponalong Alam Kia Putak Pirang Kiatum Kahumrida. Biswana District along Karbi Atumta Dopu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Mata Ponsi Biswana Char Ali along Karbi Boys Hostel Kim Ponlo. Bang sohem kikim pon mate contractor long kirite nga phansi kikim hukum pilo. Bonta kedam tangarni APHLC political party along Kacharabdun Abangphu Thaneshwarong par alangli right to information mate thi hekpen RTI ke claim dun Abangphu bangso boys hostel ahem kikim tangte akopen tangka to endet pen akam ke claim tang etlopu order longlokpu alamki paklang dunlo. Lapen social media along mate rat achatai along voice record mate banghini phone pen kachingki alam thesitame klanglo. La so alam ko anahok ahok hema phirang ketum kahumrida mahut kachini pona tengke ahem kikimke tangtelang kim bomla. Lapen bang so ahem kikim lake G+2 mate ing denghini hem chardon dopo. Perang Ketumpen, Karju Ponahut Hulabangso, Karbi Hostel, founder, body members, Mate, R. Pukedo Abangpu Ahinpen, Nangketan, Nangkapachinidun Atenke, Ahemle G+2 Pusita, estimate alongke, ground floor along, ke Klemponangji, Ajat Alam, Jong Ponpi. Ate, ground floor ke, Amri Council Pen, ke Parja Pontanglo. Woi Petsita, Labangso, Karbi Hostel along Abangke, Masapso, ke Prek do Chetlo. CEM Dream Project pu amat Mesenang Chipu Matha Parsik Ponsi Karbi Lo Charlie Asong All Assam Karbi Student Association T Hekpen AAKSA Asong Japo Contractor Lapen Engineer Atumpen Chethan Chimumpon Linpen Ground Floor ta Renovation Claim Pondetlo Lapen G+1 Sita Patang Ponlo Lapen Non G+2 Abangke Claim Pon Bomla Lapen alang lipen than pachini pon CEM Dream Project dak Biswanat alongri along abangke state vice packet silam ponsi fund release ponji jongsi Karbi Anglong Autonomous Council along fund akili dopute puta than pachini pon totangte alang litum alam thele arju pon thuluna news report Karbi Anglong News Channel Mathapen nilitum halasunang mata haladak Karbi Anglong pia politics ni ko mani poisa chu det ni mani chu che det ni halasalam nilitum nang thegundi nitum ke development ada dak development nitum hanang pilo nilitum nitulak la sobang ke nitum churu nang jitulam hang apa karon CM do anpen nilitum non si nitum ke theglong dak ngedun aku dak Karbi Student Association pen dak isiamai dolo loka charli oso mahar aphan karcho huta alangli la cicakang alang liga cicakang kila pelo non 2025 peningkan Karbi Student Association atum matric pass high secondary pass la pen ke BA pass atum phan karcho hut nili suri pho tangka PG puta alang li dak cicakang te ko nge ko anaki mi alam lake di churu nang pu la pa anang thin he phan kamatha la pen ke non bihali along upon nirbason by election do haso by election ke behali ang kang aka asi hiri chot ke di by election chot ke di ko te bisa district kali ke sita alang li behali along by election hut kachi chakang je Karbi Arong bisa district Karbi Arong do an arong saralis rang pinoy ni rong kera hut rong kera farman hole phogok tani nang PGP kachi chak kaning je pen akam alang li non bisa district rong hokep amta susi arong asar arong atom pan non kholi pokok ron etlu alang li kachi chak teng pen claim etlu aku dolang alang li UPSC tang ho APSC tang ho kopine SAS kopine ka compete dun jeo somar student atom panta alang li free admission free coaching la hai anta jong si kuman midu polote wang noi nang chingki noi la hai tani phinang pipu ente ko an sinang ilang
Uri galang la soal hai pata kalang di pancuro de uni. La pen aku pi bom lo non Guwahati lo inut bang ni dun lo ke. Non pi bom lo alang li ka cicak teng pet pi bom lo. La si alang la bangke ni li against satu umpan ni li ke dem lo alang tu bala dak pi rasiti no kher no kongres kher no BJP kher no pine kher no itu politik sada rasiti itu nang teng dak politik sang teng de ni tu ke dak development dak karbi depan ko matsi aning mi sen pen akang kamata akang pi pen kamata jima hala nang pi ba nang ke lang phan bang ke ni tu churu nang pu la si turi ra ha phan ni tu la salam ke ni tu churu par pik lo kini jeep je ground floor pen kini anak kim tu ni non bang ke isi bet lang kusia lang tum patet hat lango la ke aku hala dat aku pijut et lo kim ke lang kulute mana kim ke lo kapi jut lo posonte di tum puji ko bisa kim ke dat ba kapi judet puji non ke kim bom lang ke nang tu langon non ta ala ita pede ni an do lang ke kapi jut pokali ke aku la wal langoi la nang tu wal langoi la so wal take la so wal pel pulu ke ko pia kalon sike der shot tu di tum boundary hima bang la ciri li along le pen di tum ciri hini ke enunja alam bang pen hala tai bel ho tum pen esek chob hong se ya karon si ni kan hini mane ington ang kop la pen ke apisia lam ke nang tu tek dong hala to war ali hadi hala ahli non kapite je ahli wan bom non pi dublo tum non nanti la si hala daktar ni tum mane pi dulu tu pen cikir la si non aku hala daktar non ington kop ke nango nang litum lango hala non to war ke wan tu ke atwar ke uji ke tum hala dak wal yang si non bodai dam det puluti silam dam det puluti mu hala ke prinang tu ke prinang kop ke tu ke alang litum la sila dak wang nang ji wang ra dak ha dak to war beng pen putu la pudang tu di prep pon la tu ke dak ap lo la mang chini ji ni tu hanang chitong nang ji nut bang ni dak karbi suden di susei sondu la met amei du and dak be bin no hong ko thon se lak tu alang tu pen lang tu ching wai no ching ki noi nang lang noi hup pu ko pi ko son chi ko son ma ko son akun non ke klem pi chu tu ma ke klem priluma ba achenam ma la hai la ma ke alang tu la pu la son kher chot ba ke ni tu mane la bang ke ni li nat pen ba ni li tum pen bisa disik karbi atum la ke kom dem so putha Right. Ang Choktok Bi Arong Arlong Chu Adawan Along Dua Barguri cases Kong Chunbang Sunok Sing Be Ahin Pen Kirap Kipa Jerpo Lakha Inko da Trok Dua Barguri constituency ke Parlo Ang Choktok Bi Arlong Chu Adawan Along JCB Pen Phil Paklam Damun Arnam Kipi Akhiadat Puthot Arnamapan Kachipi Chipajer Thulo Arnam Kipi Akhiadat Puthot Kachipi Pajerpon Thegapot Ang Choktok Bi Arong Arat cases Kong Chunbang Sunok Sing Be Aphan Kachuro Pajerpo Bangso Adawan Along Kedo Kithakadi Akisung Dopu Mathadamsi Mena Akhi Penseta Kedo Kithakadi Paklam Pipon Lapen Ang Choktok Bi Arong Adawan Along Bar Pi Bar Sohem Lapen My Meeting Kedo Adim Ahem Nangkim Piwek Thapusi CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Deputy Speaker MLA Dr. Numal Muminaphan Hirangke Achataya Longpen Chuningwi Padoko Dua Barguri Pen Edwardson Crow Report Karbiang Long News Channel Pasi nang lemen tepan ini mah Nilimen Peterson Tokbi so dim ke kupia arong bang Angjok Tokbi arong enam tu kupia saya ang deng sini tu kana kita ni donang tu tan klar itu pinidak nin tum la nang tum pan news live abi tum pan ke hang like han lo dam tang ning kan suri hinira ko ra ke thoman ning kan em Charles Tokbi la pen BDC chairman sar ko rong para lang ni tum ning ke me pen ni tum pan la so dowan ke cheleng atwa ni lipig lo la so lang ni tum pan ke ruk paji dia pansi nang tum pan ke hang la pen pi ini yang gongan itu pakai rokok tu masih naik Ola sobang ke dak ni tum angkang asi sunok sing be alang lihin pensi pini la sodawan achatai ke paklam masai ke ni tum phan kerap puse alang li men pensi longpon iglo kupia dim nang la dak mana along chu adhorom bang sodawan achatai tapi nang ni la kita mentang tuar klaim la pen klaim la kupilo nang cuma nak biru pagi oni lagi lai han ni tum dak langkara madwan ke cari ahin pencuning
churo pajir ke la hen lo tam tang em recharge stock bi la pen BTC chairman sar ko rong phara lang ni tum ning ke me pen ni tum la sodowan kacileng atwar ke solam pi sa apot lang ni tum phan suri hakiru piglo la sialang ni tum aprang akimang ansi sami ansu si alang tu phan kimang ke paplengi phan sami arnam long sami alang tum phan hirdumi hang pithiglo la pen pini la ni tum phan bang swat chatai ke paklam be sang ho ake hai phan sami ansu se alang li prang ki meje phan bang so arnam hirdumi hang pi la pen ansu se kurwang chu kero pajir poniklo lang ni tum phan Nanti nanti mendadak adowan long, nanti adowan long. Bisa kinang sok kidolang lada. Trena yang tentang lo, pipi makinang ji. CM doktor tuliram rong ham penani ini. Doktor nomornya napkan di en. Cara hat pipi lo nanti makin terasa catai pencuci video. Oh like hen lo ni tum lapini lo so chatai long pen kecuniri tuliram rong hang sarak kaya phan la pen mol mumin emile ke haya phan la pen VDCR men la pen research stock bi ye ma ke haya phan chuni ri thuyi bang ke kerap long lo goi phisi same ansu se nil tum phan ke mi choke phan dak pinan apor pen rat ke chitong do la suhut bar pi bar so bate toilet set la hai sa kinang sodo la sialang li tum hin pen un dipute la sultanil tum phan ke rap ji phan sialang tum phan chuni ri pon la pen isi bang ke kowe bithi ke chue la ta sab o sik sak chet ti la ta do te boundary wall hai ta me la pen ahut pen me thai ki do chingwai chingsai hem samin tum phan ni rap son te mi par ku selong tum phan chuni ri pon ni lo Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me